ʻA hiʻo maitaʻi, e ʻite ʻoe i te tahi pōro e nūmera tō roto. Hōʻē anaʻe pōro rē, ʻa ʻimi iāna. Ei tauturu, eia te tahi tāpaʻo. E tāpaʻo nūmera hōʻē tō roto i teie nūmera. ʻAita e tāpaʻo nūmera toru tō roto i teie nūmera. Mea naʻinaʻi aʻe teie nūmera i te 16. Mea rahi aʻe teie nūmera i te 14. E aha teie nūmera? Pōpō, ʻo te nūmera 15. E tāpaʻo nūmera hōʻē tō roto i teie nūmera. ʻAita e tāpaʻo nūmera toru tō roto. ʻOia mau. Mea naʻinaʻi aʻe i te 16, e mea rahi aʻe i te 14.